Kouma ravinn aswar la, Patricia ave pase aswar la, sa lari, Boulevard Hugo, e li kont dan Vale Pito. Ti koumanse par mwa, mo bann frer, mo ena enn gran frer, li osi ti okip sa. Apre lerla, mwa, tou le lane, mo vinn Moris pou okip sa pou enn mwa. Ena enn preparasion, de 3 er dimatin, li fini prepare, ziska 7 er, li pare, lerla pou nou met dan four. E kan nou ena bann dimoun ki pou al vann li, e nou mem nou vann sir plas. Nou ena rekoni lakoz sa four bwa la, four brik la. Parski dan Moris, nou tousel fer samem la. Okenn plas pa fer. E sa four la pe fer lamem aster. 9 er 30, nou koumans vande. E nou ena Rozil, kot moske Rozil, Delbar. Nou ena Lari Royal, divan moske. Nou ena isi Plaine Verte, Masjid Al-Aqsa, e Masjid Shaukat Islam. Ena bann dimoun ki zot vinn pran, mande. Apre nou osi, nou vann sa ki nou kapav, kan se bann klian vinn pran. Nou la, lakoz li pena lelvin simik, li lelvin prepare. Ou konpran? Li pena okenn kemikal dan samem la. So taste, so kalite, tou, li pa lamem soz kouma sa elektrik la. So kwison osi pa parey. Parski so elektrik, so kwison, at least, li pou fer ou about 15 to 20 minutes. Sa la, dan 3, 4 minit, li fini pare. La, nou ena sink kalite, nou ena tipti nann la, nann ordiner, nou ena nann farata, gro la. Nou ena fromaz, nou ena poule, avek nou ena enn nann oubien nann feyte. Zot anvi vini, zot ransegne, nou ena lor internet, bann detay, nimero telefonn, plas, ladres, tou. Zot kapav vini anytime, zot kapav telefone. Tou bann klian ki depi kreasion, kouma dir, zot vini, zot enn gran mersi, parski tou le lane zot atann ki kan karem pou zot gagn sa nann la pou zot manze. Zot bien kontan. Dir zot enn mersi pou tout long lane nou travay avek zot.